jamur. Ya, kan pakai sendok aja cukup. Lagi kan kak? Jagain tulangnya ya. Mau makan sayur? Kenapa? Kangkungnya beda. Beda rasa. Nah, masa katanya bapaknya Arsya tuh kan kayak gini tuh kasar, katanya kayak gini tuh kan diam. Sehingga dia potong lehernya. Ini baru udah nggak tahu krem, Mat? udah dia nggak tahu mewin. Iya, dia nggak tahu mewing. Jadi dikira gini. Siapa yang nggak tahu menu ini? Siapa bapaknya siapa tadi? Asia. Makan udah nggak mau karena terus tahu. Beb, satu, satu. Nasinya kurang, Mak. Hah? Kurang. Oke. Ini nggak habis Ki? Hah? Habis. Habis nggak? Kasih kakak nasi ya? Habis. Hah? Habis. Kasih kakak segini ya? Udah, kasih dong. Kenapa dah? Kenapa dia tergolong? Kenapa dia Terus? Hmm? tergolong?                                                                                                       Terus? Hmm?
Ada yang makan ini nggak? Udah makan dia punya dia. Soalnya dia mana ya? Sebelah tuh. Tapi kita juga makan juga gitu. Lihat. Lainnya. Yang melekat ke sana. Ini sendiri gini dah. Kalau bener mau buaya sama kakak sendiri. Saya muat kayak bener kami. Cuci tangan ya. Kok ada tulangnya